Good morning, buenos días, ¿cómo están? How are you guys today? Today is Sunday, February 20th. Hoy es domingo, febrero 20. Y estoy haciendo este video, I'm filming this video para compartir con ustedes la forma, mi estilo, mi metodología que yo utilizo para impartir mis clases. I'm going to share with you guys today the way I make my classes interesting and the way I impart my classes. The methodologies I use. Okay, so getting right into the topic, I try to use the communicative approach, which is I want to get the students to communicate, to conversate, and to talk amongst each other, participate, ask me questions, and so on and so on. But obviously, in the beginning of a real basic English, wanting to be or that are interested in learning the English language, most of the students start classes with a basic level. If it, on a scale of 1 to 10, maybe a 1 or a 2. So it's a little, it becomes a challenge, not for me as a teacher, but for them to learn the language, because obviously they speak a first language, which is the first language that obviously that's spoken in their home. And in this case, I usually get a lot of Spanish speaking first language students. And again, obviously they're learning English as a second language. Okay, so you know they come in with a basic knowledge of the English language. English is very popular around the world, and people have an idea, they know some words, but obviously they lack knowledge of utilizing those words in a conversation. With that said, my approach is I kind of start the classes in the beginning explaining myself and giving the instructions in Spanish and or bilingual. I say a few words in English. I try to translate that in Spanish, because obviously if these students come in with a basic knowledge of the English language, if they don't understand, they're just going to get frustrated and unfortunately quit the classes. And obviously I don't want that. This is my job, and it's not only a job, since I'm a teacher. My plan, it's for them to learn the English language. So I don't want them to quit. With that said, though, I try to make them feel comfortable. I know that given instructions in the language that they dominate, in this case Spanish is their first language, it's for some people is a no-no, but I've tried it and it has worked for me, so I don't have no problem with it. Who knows, you might want to try it too, and it could work for you. So I'm going to share the book that I utilize for my teaching, which is the Interchange. This is an older version, 4th edition now, if I'm not mistaken. They have like a 5th and a 6th edition, and these books come in 4. If I'm not mistaken, there's the intro, there's 1, there's 2, and there's 3. There's 4 books. Each one of these books have a workbook, which I utilize for the homework. Okay, so this is an excellent book. I'm not promoting these books because I'm getting some type of cash for it. That's not the purpose.
It's just the book that I use, and it's an excellent book. I've been using this book for quite some time, and it has it has shown me positive results. So yeah, this is the book I use, and I start the students with the intro. Okay, and I also share with my students, or I have an objective. This objective, what I try to do is so that by the end of the unit, the book is divided into 16 units, and by the end of the units, they should dominate. I would say I try to be realistic. 75 to 80%, at least, they try to dominate these topics. So, like in Unit 1, this is the objective, which is by the end of this unit, students will be able to recognize familiar words and very basic phrases where personal information is given, apply the verb to be, say goodbye, and exchange phone numbers, identify the letters of the alphabet, differentiate possessive pronouns, the verb be, affirmative statements and contractions, listen and identify the spelling of names, show how to greet and introduce a classmate to another partner. In addition, put into practice the use of verb be contractions, reproduce the pronunciation of the linked sounds, memorize numbers 0, 10, listen and distinguish numbers to write a phone list. Choose the expressions to say goodbye. So these are the topics and the objectives in Unit 1. And again, this book has 16 units per book. It's been very handy for me. So yeah, this is the book that I use. Let's see. Let's just go a little bit through the book. Let's see. Yeah. Next page. Okay. I usually use PDF. I'm using my Dropbox now. This is a plan of intro book. You could make your lesson plans from these topics here. I'm telling you, it's a very good book. Okay. So this is Unit 1. Obviously, I start with this topic. One thing that I do want to say, I do not go through all the topics in the units. Some of the topics I skip, and nothing really special. I just, to me, I just think that it's irrelevant, or that the students could learn one of the topics that I skipped in maybe a future lesson, or they'll just learn it from being immersed in the language, especially by the end of the program. The program lasts, my teaching method lasts approximately 18 months. So there's some topics that I skip. For example, like popular names in the US for both males and females. To me, honestly, I don't think that's important in my teaching, but who knows, maybe someone else might say, well, no, that's important. Good, more power to you. So just wanted to share that with you guys. And the way I start my classes is, again, remember that I did say that most of the time in the intro book, I try to teach my classes in bilingual, Spanish and English, because obviously
the majority of students, even though they might know some basic words, they're not going to understand. So with that said, the name of this unit is It's Nice to Meet You. And we have a conversation here. My name is Jennifer Miller. Mi nombre es Jennifer Miller. And the conversation is between these two characters here, these two individuals. Okay. Estas dos personas, vamos a practicar la conversación de estas dos personas conociéndose. Claro está, él es Michael y ella es Jennifer. Obviously, he's Michael and she's Jennifer. And Michael says to Jennifer, hello, my name is Michael Oda. Hola, mi nombre es Michael Oda. Jennifer answers, Jennifer contesta, hi, es otra palabra que es un saludo, es un greeting, que significa lo mismo que hello, hola. En inglés, hi. My name is Jennifer Miller. Mi nombre es Jennifer Miller. Michael answers, Michael contesta, it's nice to meet you, Jennifer. Qué bien de conocerte, Jennifer. O sea, en otras palabras, antes de yo continuar, todo no se puede traducir, porque hay muchas palabras que son frases en inglés. What I'm saying is that not every word you can translate. Some of the words are phrases. So what I do is I translate the words that I have an understanding that my students will more or less understand in the translation. Okay, so it's nice to meet you. Qué bien me siento conocerte. Qué bien me siento sería I feel good meeting you. Entendemos que no es eso exactamente, pero ese es el propósito del contenido de esa conversación. It's nice to meet you, Jennifer. Nice to meet you too, contesta Jennifer. Me siento bien también conociéndote a ti. Me da un placer, me da un gusto conocerte a ti también. Michael contesta, I'm sorry, what's your last name again? Disculpa. ¿Cuál es tu apellido de nuevo? ¿O cuál es su apellido de nuevo? Last name es apellido en inglés. I'm sorry, what's your last name again? Contesta Jennifer. It's Miller. Aquí estamos utilizando un pronombre. It's Miller. Es Miller. Okay. Los pronombres son unas palabras que son muy importantes, no nada más en el inglés. Son muy importantes en ambos idiomas, el español y el inglés, o el inglés y el español. Palabras tan sencillas como los pronombres, desafortunadamente no todos la conocemos. ¿Okay? Usted se para en cualquier esquina, en una calle, y le pregunta a una persona, dígame 5 pronombres, y puede ser que sí lo sepan, pero puede ser también hay un chance que no saben lo que son los pronombres, y son palabras que utilizamos a diario en nuestro vocabulario. Okay, los pronombres, ¿cuáles serían? He, she, it, you, we, they, I, en inglés. Él, ella. It se utiliza para objetos o una cosa. It. You, we, they. Tú, nosotros, ellos. Y por último, I, yo. Esos son los subject pronouns. ¿Sí? Entonces son palabras muy importantes que tenemos y debemos aprender más. ¿Okay?
Continuamos aquí, entonces. First names of these two individuals, los primeros nombres de estas dos personas, de estos dos individuos, es Jennifer and Michael. First name, primer nombre. Last names, apellido, o si fueran a traducir la palabra, o las palabras. Sí, disculpen, la palabra sería último nombre. Primer nombre, último nombre. First names, last names. Miller, Oda. ¿Ok? Entonces, después de esta presentación, el primer tópico de la unidad, yo me introduzco a los estudiantes. Por ejemplo, le digo, hello, my name is Teacher Jose. My name is Teacher Jose. Mi nombre es Teacher Jose. O licenciado José Martínez. ¿Ok? Luego, cuando todos los estudiantes tienen su turno de introducirse, continúo con la unidad. After each student has introduced themselves to each other and to me, I continue with the unit. Remember what I said, that not all topics I would go over. I sometimes skip a few topics because I know that they will learn it by being immersed in the language. Okay, so we will continue to the next page. And in the next page, we have the grammar focus. Continuamos a la próxima página. Y en la próxima página tenemos el grammar focus, enfoques de gramática o gramatical. Algo muy importante. Grammar focus is very important. Most of the time, this topic here will be in their quiz. They get a quiz every 2 units. La mayoría de veces, este tópico de aquí, que se llama Grammar Focus, que todos los libros tienen 2 de ellos en cada unidad. Recuerden, hay 16 unidades y hay 2 Grammar Focus en cada unidad. Y la mayoría de veces, por experiencia le digo, este tópico aquí está en el examen. Entonces, por ende, es vital que se aprendan este tópico de aquí. It's vital, okay, for students to learn this topic here. Okay, very important. It's a necessity for them to learn this topic. Entonces, aquí el tópico que tenemos es possessive adjectives. What happened here? Okay, the possessive adjective. Let's see. Let me try to get this again here. Again, please bear with me. Un momento, por favor. Right, here we go. Possessive adjectives. That's what we have. And possessive adjectives are used to express possession or ownership. Los adjetivos posesivos los utilizamos para adueñarnos de algo que nos pertenece. ¿Okay? Una posesión de algo que es nuestro. Y lo que hacemos es que los pronombres, en este caso, estamos aquí, vamos a ver 4 de los pronombres, de los pronombres subjetivos, the subjective pronouns. Aquí tenemos your, his, her, and my. Your,
En possessive adjective, en adjetivo posesivo, viene siendo el you del subject pronoun. Okay. His en el possessive adjectives viene siendo el subject pronoun he, her, she y my, I. Entonces, cuando yo estoy hablando, o cualquier persona está hablando de algo que le pertenece, por ejemplo, si yo estoy hablando de algo que me pertenece a mí, por ejemplo, este marcador, yo sería I, pero como esto es los possessive adjectives, yo digo my marker, mi marcador. En español no decimos, como es yo, no decimos yo marcador, decimos mi marcador. Es igual en inglés que no decimos I marker, decimos my marker. ¿Okay? Entonces recuerden que estas palabras, los possessive adjectives, no estos, solo estos que están aquí, a la derecha de los subject pronouns, se utilizan cuando estamos expresando posesión o que somos dueños de algo que nos pertenece a nosotros. Por ejemplo, también estamos utilizando el WH question what, que es qué, con el verb to be, what is. So, what's your name? ¿Cuál es su nombre? What's your name? Y contestamos, entonces no podemos contestar con your name is Taylor, sino mi nombre. My name is Taylor. Seguimos aquí. What's his name? His name is Michael. ¿Cuál es su nombre en tercera persona? Third person. His name is Michael. Por último, what's her name? What's her name? Her name is Jennifer. Okay. Entonces aquí cuando practiquemos estos, when we finish practicing this, the students finish practicing, los estudiantes terminan con la práctica. Tienen un ejercicio. Aquí, porque aquí están practicando verbalmente. Aquí están practicando ya escrito. Van a escribir en sus libros o en su cuaderno. Aquí tenemos que llenar y utilizar una de estas palabras de los possessive adjectives y llenar el espacio en blanco. ¿Ok? Entonces, aquí le damos unos cuantos minutitos a los estudiantes que analicen y llenen las palabras necesarias que ellos entienden que es la que se necesita para completar esa pregunta o oración. En este caso, hello, what's your name? What's your name? Hi, my name is Antonio. What's your name? My name is Nicole. Aquí ellos dos se están conociendo. My name is Nicole. Okay. All right. That's number one. Ese es número uno. Number two, aquí la cosa cambia un poquito. Y la mayoría de estudiantes se confunden aquí. Things change a little bit right here, and the majority of students, they get a little bit confused because they're really not analyzing what's going on here. Okay, you have to
You have to look at this image here. Aquí la mayoría de estudiantes no analizan bien lo que está sucediendo y deben de analizar el imagen. Aquí ellos dos, Antonio y Nicole, no están hablando de ellos dos. Están hablando de ellos dos. Okay. Ellos dos son Michael y Jennifer. So utilizamos la tercera persona de possessive adjectives. Ejemplo, what's his name? His name is Michael. And what's her name? Refiriéndose a ella. What's her name? Her name is Jennifer. So what's his name? His name is Michael. And what's her name? No ella, not her. Aquí, ella. Her name is Jennifer. Ok, entonces les damos un tiempecito a los estudiantes a que analicen ese ejercicio, llenen el ejercicio, las palabras, corregimos en una forma colectiva, corregimos. Si hay algún error o si hay un malentendimiento, se le explica de una forma que entiendan, mirando la imagen, y seguimos en la unidad. So what I usually do is I give the students a few minutes for them to fill in these possessive adjectives, words in this exercise. A few minutes, I don't know, 3, 4, 5 minutes. So some of them, since they come in with some basic knowledge of the language, they be done in like 30 seconds, honestly. And I just continue with the unit. But what I am going to do today is just do half of the unit. That's what I usually do. I do like half on one session and another half in another session of the class. Okay, so next we go to exercise 4, spelling names. Próximo vamos al ejercicio número 4, spelling names, deletreando los nombres propios. Okay, so claro está, antes de este ejercicio, los estudiantes tienen que tener conocimiento de las abecedarias. Okay. So what I do is I read the alphabet to them. Yo se la leo a los estudiantes, el alfabeto, varias veces. Luego ellos practican el alfabeto varias veces. Y pues trato de hacer las clases dinámicas de una forma donde todos participan. No nada más yo, porque recuerden, es el Communicative Approach, el approach comunicativo, donde los estudiantes tienen que participar. Si no están participando, no estamos en nada. Okay. So, antes de, en la abecedaria, sí comparto algo muy importante con los estudiantes que yo me he dado cuenta que es problemático para las personas que están aprendiendo inglés, que de habla español, que es lo siguiente. El alfabeto es, tenemos A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, we have A, E, I, O, U, vowels. And the rest are consonants. B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V,
W, X, Y, Z. These are consonants. Bueno, tenemos 5 vocales y el resto de las letras son consonantes. O sea, en total tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 26 letters, 26 letras en el alfabeto inglés. ¿Cuál? 5 son vocales. 26 menos 5. Sobran 21. 21 son consonantes. Ok. So, de esos consonantes, hay unas cuantas que a mí me gusta siempre hacer énfasis. Esas dos. Esas dos. And S and X. Okay. B and V. Yo me he dado cuenta que personas, no todos no lo hacen a nivel mundial. Personas que me rodean, la V en español, me he dado cuenta. Por favor, corrígeme si no es así, pero como soy yo que me he dado cuenta, pues es mi experiencia. La mayoría de personas, por ejemplo, el nombre Víctor, los pronuncian como si fuera Víctor, con B, no V. Eso trae un problema grande porque cuando entonces se aprenden la V en inglés, no se pronuncia como B, sino V. Okay. So, hago mucho énfasis en estas dos letras para que se aprendan la diferencia. Una es B y otra es V. B, V. La otra que sigue es C and Z. Z de zebra. Oops. Zebra. Ok, por lo que yo tengo entendido, la única, y por favor corríjame, la única nación que pronuncia la Z como debe de pronunciarse son los españoles. Los demás países de habla español, pues no la pronunciamos con ese toque de fe. Okay, entonces esa letra también nos da mucho trabajo en inglés pronunciarla. La confundimos con la C. Entonces la C es una letra y la Z es otra. Okay, en inglés es C, Z. Debe de sentir esa vibración aquí detrás de los oídos y en la garganta, como si fuera un pajarito volándole a uno en las orejas. Pajarito, una avispa o algo, una mosca, un mosquito. Okay. Zebra. Por último, S and X. De nuevo, me he dado cuenta que X en español, la pronunciación de X no se escucha la pronunciación de X. Muy diferente al inglés. Por ejemplo, la palabra México. México lleva la pronunciación y el sonido de la X. México. Aunque claro está, en español se escribe de la misma forma. Y corríjame por favor si me equivoco, pero se pronuncia México. Okay. Entonces, cuando necesitamos utilizar la pronunciación correcta en inglés,
de esa letra, pues ahí hay una pequeña confusión, hay un choque. Porque la pronunciación de la X en inglés es X, Mexico. Entonces, esas son las 6 letras cual yo hago mucho énfasis cuando estoy enseñando o compartiendo los conocimientos del alfabeto, de las 26 letras del alfabeto en inglés. Okay, what I put emphasis on these 6 letters, B, V, C, Z, S, X, because I've noticed from what I've heard, most people that speak Spanish, Victor, they kind of pronounce or it might just sound, and that's my experience. Please correct me if I'm wrong. They'll pronounce it as Victor, and it's Victor in Spanish. I'm saying, not English. Zebra, the Z, from what I've experienced and from what I've read and I've analyzed and I've been exposed to, Spaniards, people from Spain, are basically the only ones that truly pronounce the distinctive, specific pronunciation of the Z in Spanish, which is the. Okay, and hey, correct me if I'm pronouncing it wrong in Spanish. Obviously, we don't pronounce it that way here. So in English, though, you have to make the difference between one or the other, the C and the Z. So what happens is that people that are learning English as a second language, they will pronounce the Z like C, and it's incorrect. Okay, Z, zebra. And last but not least, the X. In Spanish, not too many words have X in them. You know, I've seen some names, personal names, Xavier, Mexico, but that's basically in English. In Spanish, we just say Mexico. Okay, I mean, that's what I've heard the people around me saying it. I might be wrong. Okay. So, but we do have to pronounce it correctly in English and know the difference between X and S. This is S and this is X. A word that has the letter X in it, have to pronounce it such as the correct way. Mexico. Okay, so that was my share knowledge of the alphabet, and that's the way I go about teaching the alphabets. Esa es mi estilo en compartir los conocimientos del alfabeto en inglés a mis estudiantes para que se lo aprendan. Luego vamos y practicamos, repiten después de mí, they'll repeat after me, etc. I'll say them a few times. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, those are the alphabets. Esos son los alfabetos del idioma inglés. Luego, seguimos con estas preguntas. Le hago las preguntas a los estudiantes. What's your name? Esa es una pregunta que ya ellos saben contestar. La gran mayoría, aunque tengan un básico del idioma inglés, la gran mayoría saben contestar eso. What's your name? Muchos lo que me dicen es su nombre nada más. Okay, por ejemplo, what's your name? Teacher Jose. Yo trato de que me contesten de esta forma. Okay, una contesta completa, a formal answer. Una contesta formal. My name is Teacher Jose. My name is Sarah Connor. Le leo esto varias veces también para que yo tenga una idea de lo que está sucediendo. Is that S-A-R-A-H?
Deben deletrearme su nombre también. Yes, that's right. How do you spell your last name? Connor, Connor. No, it's Conner. Aquí lo que hacemos es una práctica, le pregunto su nombre, le hago esas preguntas. Primero se la leo yo, claro está. ¿Is that Sarah? Yo quiero que ellos me deletreen sus nombres. Muchos aquí, para ellos es un reto, esta parte, si son principiantes, basic learners, porque ellos no se saben las abecedaria todavía. No se puede esperar. Tenemos que ser realistas. No se puede esperar que en hora y media, una hora de clase, la primera introducción del alfabeto, ellos se aprendan el alfabeto. Okay, we can't expect them to learn in 1 hour the English alphabet, even though some of them have knowledge of it, aunque muchos de ellos tienen conocimiento de ello, pero hay otros que no. Entonces aquí hay un reto. I have a challenge with some of my students where they're not familiar yet with the alphabet. But it's a challenge. They have to go back and try to learn them and memorize them. Memorize, I don't like using that word as a teacher, but sometimes people have to use the tools that they have. It's just like the way I do my teaching. The tools that I have to teach, which is Spanish is a tool, because most of my students, they are Spanish-speaking students. Lo que digo es que tenemos que tratar de usar todas las herramientas para aprender un segundo idioma, y una de las herramientas es español, porque recuerden que los estudiantes están aprendiendo inglés como segundo idioma. ¿Ok? Segundo idioma. Ok, entonces, ya después que practicamos esto varias veces, vamos a un listening, exercise 5, donde los estudiantes escuchan un listening, un audio, conversaciones de los nombres de estas personas, se lo deletrean esos nombres y ellos tienen que seleccionar la respuesta correcta. En este caso, por ejemplo, yo lo tengo por aquí. Lo tengo por aquí. Lo tengo por aquí, vamos a ver. Vamos a ver, vamos a compartir el audio con ustedes. Aquí. Okay. Entonces, el audio sería, por ejemplo, S-E-A-N. Page 3, Exercise 5. Listening. First names. How do you spell the names? Listen and check the correct answers. 1. Your name is Kara Nelson? That's right. And how do you spell your first name? It's K-A-R-A. Okay, thank you. 2. Mark Brown. Your first name is spelled M-A-R-K? No. My name is spelled M-A-R-C. I'm sorry, could you repeat that? Yes, it's M-A-R-C. Oh, so it's Mark with a C. Got it. 3. My name is Sean Jones. Thank you, Sean. That's S-E-A-N? No, it's spelled S-H-A-W-N. Oh, excuse me. S-H-A-W-N. That's right. 4. Your name, please? It's Sophia Jenkins. Is your first name S-O-P-H-I-A? No, it's S-O-F-I-A.
A. Oh, so it's SOFIA. Thank you, Ms. Jenkins. Okay, there you have it, guys. Ahí está el audio de ups, un momento. One moment, please. Share. Okay, there you have it. The audio, ahí tienen el audio, tuvieron el audio de este ejercicio, exercise 5. Luego, a mi entender, en la primera sección de las clases, the first session of this unit, unit 1, I would teach until exercise 6, hasta el ejercicio 6, la primera sección de esta unidad. Okay, recuerden que las unidades yo las divido en dos partes. La primera sección, hasta aquí, en titles, los títulos. Okay, y los títulos son lo siguiente. Miss for single females. Antes de que continúe, word power. Word power es otra forma de decir vocabulario. Ustedes saben que el vocabulario es muy importante. Vocabulary words are very important to someone's personal vocabulary. Okay, to communicate. Muy importante para el vocabulario personal, estas palabras, word power. Y estamos en el título de este mismo ejercicio se llama títulos de personas. Y aquí tenemos a Miss, single female, mujer soltera o dama soltera, single females, Mrs., married female, mujer casada o una dama que está casada, Mrs., Miss soltera, Mrs. casada. Miss tiene la misma pronunciación, pero se escribe diferente, noten. Aquí es MS, aquí es MISS. Here we have Miss, spelled a little bit different than the same way we say this Miss. One is MISS, the other one is MS. Escrito de esta forma es mujer casada o soltera, cuando no estamos seguros si una mujer es casada o soltera. Miss. Y señor, hombre casado o hombre soltero, se escribe MR, pero se dice Mr. Mr. ¿Ok? Aquí también tenemos un audio, cual no lo voy a compartir con ustedes esta vez, pero sí, para mis estudiantes lo comparto con ellos, lo pongo a escuchar esto, donde ellos tienen que adaptar sus oídos al sonido y la diferencia de estas cuatro palabras, dependiendo de lo que ellos escucharon, y aquí llenan el espacio abierto. Over here, what I do is there's an audio where I play for my students. They have to kind of adapt their listening skills to what they think they heard, the title that they heard, and they just write it and fill in the blanks. That's it. And then so what I do here, this is like half of the unit right here, each unit. Each book has 16 units, 16. Each unit is divided into like 12 topics. Obviously, the 4 skills of learning are emphasized, which is listening, talking, reading, and writing in each unit. That's why I say this book is excellent. Again, I'm not promoting the book in a way that these people are paying me. I'm just talking facts. This book is excellent. So yeah, like I was saying, there's a listening session here where I have the students listen to this
section of the book or of the unit, and they just fill in the blank. Los estudiantes escuchan un audio para esta sección de la unidad y aquí llenan el espacio en blanco. Y ahí más o menos la sección de clase de ese día terminó. So yeah, that's more or less, eso es más o menos mi forma de impartir las clases. Si le interesa tomar las clases, estamos aquí para servirle. Pueden dejar su comentario en el video, pueden hasta hacer preguntas en el video. Los comentarios pueden ser positivos como pueden ser negativos. Yo aprendo de lo positivo y lo negativo. Yo personalmente no me ofendo, simplemente aprendo. Ustedes ya saben, soy licenciado en psicología. Me he dedicado a la educación de idiomas, del idioma inglés. Y estamos aquí para servirle. No se le olviden darle a like a los videos si le gusta. Si no le gusta, pues también pueden hacerlo. Suscríbanse a mi canal, Teacher José Martínez CJ, Teacher Jose Martinez CJ. Okay, you can subscribe to my channel. Do not forget to hit the like button. All right, hit the like button. Any comments that you guys have, negative or positive or negative, go ahead, man. Throw them in there. Write them in there. Okay. Again, I said it in my last video that reconditioning of my personal vehicle's steering wheel. I see people have trillion likes and subscribers. I don't know how they do it. I'm starting to wonder. Okay, I've been having my channel for, I said a year, but it's been a little bit longer than that. And the most likes I have, and I'm not complaining, it's just something that, man, let me spread my guts out. It's something that I just don't understand. The most likes I've gotten is like 140 in one of my videos, and I got a lot of videos already. So it makes me wonder, man, what are these people doing? Share that knowledge with me, please. I want to know. All right. So, lo que decía es, lo voy a decir en español, que yo tengo aproximadamente más de un año con mi canal. Yo dije que era un año en mi video anterior sobre la recondición de mi timón, el steering wheel de mi vehículo. Estoy traduciendo, señores. No es fácil traducir de un idioma a otro. Sí, yo soy bilingüe, pero también muchas veces tengo que pensar para utilizar la mejor palabra para que mi público entienda. Se le haga más fácil. Entonces yo lo que digo es que yo veo videos que tienen 1 trillón de likes. Estoy exagerando un poquito, pero caramba. Tienen 1 trillón de likes, tienen muchísimos suscriptores. Yo no entiendo cómo lo hacen. A veces me pongo a pensar y me pongo a analizar, pero aquí está sucediendo algo, porque esto no es normal. Yo tengo aproximadamente más de un año con mi canal y uno de los videos, lo más que tiene son 100 y pico de likes. Y eso, llegué a esos 100 y pico de likes hace unos cuantos meses. Entonces, muchas veces hasta me desmotivo de hacer videos. Pero nada, esto para mí es como si fuera un hobby, no la enseñanza de idiomas, sino hacer los videos y comparto los videos con mi público para que el mundo, ya hoy en día estos videos en YouTube llegan al mundo. Entonces, para que el mundo, pues, si crees que se puede beneficiar de esos videos, pues que se lleven lo que puede, lo que sea positivo y lo que sea negativo, pues pueden dejar su comentario. Okay, so guys, whatever you think is positive about my videos, just comment, guys. Subscribe to my channel. Hit the like button. Okay, don't be ashamed. Don't be shy. Okay. Again, I always say this. Everybody can't love me.
Okay, if you don't like me, that's cool. If I suck, write that on a comment so I can learn off of you. Feedback is always great. All right, I learn off feedback. All right, guys. So again, this is Licenciado Jose Martinez. Licenciado means that in place where I reside, which is the DR in the Caribbean, it means that I am a licensed, or I have a degree in, I have a profession in a certain degree. My degree is psychology, and I've dedicated myself to teaching English, sorry, educating people, and just share personal knowledge of what I've been through in my life. All right. So again, guys, I'm gonna let you guys go. I know this has been a long video. I just hope that since it was that long, you guys could learn as much as possible from it. That's my purpose. So again, guys, salute, peace, and I'm always thinking about new content for my videos or my channel. If you guys got any suggestion, if you have any suggestions, put it in a comment, guys. Get a hold of me. All right. So see ya on the next video. Peace. See ya. Bye-bye.